Constituency arlo Doldoli havar along pini APHLC pen pini ladak Arnong Chingdi pado ponlo, lake pining chot aningkanvang ta itum pado ponpon, lake itum asar J I Kathar ta kemang ta lahelo. Ke Karbi atum ako jutang la Arnong Chingdi la paklem pon, lake non ove kimi atum aphan kam keklemji aphan isi kapachihunglo, lapen ke Karbi Anglong longle adang thi-ulang pusi itum lo kam keklem pen, lapen keklem pen, sayang dak keklem pen, pen itum kachingthur. Atu pang thekji aphansi itum asar J I Kathar pen mang ponlo, lapen ason atengsi itum aningkanvang setame pining lethot tame penang constituency atum Arnong Chingdi klem ponlo, pini lethot ladak Dhansiri havar along. Dak bang 100 pusi arat atum chingrumsi pini dak sok kenong pen thengpi ke-e pen chenglok ason ason amu ke-e, bonghom amu ke-e lahai atum pado ponlo. Lasi non abang ke itum la sai keklem are kam keklem alomso kesang apor atum choran kechoi aphansi itum dak chesik ponlo, lapen ke non la chotang dolo pulo tangte ako itum klem pon thuji. Lasi akaprek constituency along an setame non Arnong Chingdi keklem ponpo, Singhason constituency ta tanglo. Akaprek kaprek constituency atum an tame la Arnong Chingdi keklem remi aphansi neli pen choningri ponlo, lapen ke itum kam keklem mate la sai kangdat abang itum ke therak re det nang. Methang adet jongsi cherai komi pulo tangte, jongsi sai klemkledetlo pulo tangte, kheti klemkledetlo pulo tangte, bang kheti keche atumsi dak kheti nangklempo, latumsi longle nangcheraipo. Ahem arit avepin atumsi ladak sok abui kethe kadokave latum itum theklong kheti keche atum ha. Lasi non abang ke menasi kam cheklem nangpo, dak pen kaprek adim kekat, kaprek adim kachongmir lahai asai abang itum ton nangpo. Pen sai keklem lapen ke lahai kam keklem aphan masi itum kachihung nangpo. Lalo pulo tangte ilitum kam keklem pen ilitum methang adet kecherai bom lapen ke ili methang kecho kejun aphan setame itum thang kasiksak avepo. Punjab along seta agriculture nangthusi alangtum important ti, lapen ke dak ke kheti kam klem, kheti ok mesti aman dak kethe Punjab along ta. Lason athak si Karbi akhei atum tame labang charlidun nangji. Lapen ke ilitum kam keklem abang lam sose itum chihung pon nang, katherak abang pavedet nangji. Lasi Dhansiri constituency along lapen dak APHLC klem abang atum an aphan neli pen akiro pilo, alanglitum la kam keklem, sai keklem lahai kachihung pen apot, lapen itum Karbi Anglong along setame kam keklem mate sai keklem la kheti keklem abang lam sose itum kachihung pon thu nang. Lalo pulo tangte ilitum konane BPL asang keron do pini lahai abang ke ilitum chokon joklot tu. Lalo.